Game of Thrones kolmas osa on võrreldes eelmise kahe osaga võib-olla veidi aeglasem, kuid see vastu oma nime vääriline, sest kolmanda osa läbivaks teemaks on erinevad skeemitamised ja planeerimised. Vastavalt sinu tehtud valikutele on siis tegemist kas õnnestunud või ebaõnnestunud valikutega. Siin kohal tuleb kindlasti kasuks, kui oled tuttav kas raamatute või TV-sarjaga, sest see aitab mõista taustalt toimuvad ning abistab sind plaanide tegemisel ja liitlaste valimisel. You know anything else about these bastards haunting us? Well, obviously they hate you. Thanks, I figured that out on my own. You've heard the rumor, right? They carve their faces up as an initiation. Flay the skin right off. Looks like they're inside out. That's why they wear those helmets. No, that's a load of horse shit. Telltale on kahtlemata ära teinud seekord suure töö, panustades taaskord tugevale loole ja loo tegelastele. Seetõttu pole ime, kui mängijana hakkad üsna pea loo tegelastele kaas elama, rõõmustad, kui mõni plaan õnnestub ja kurvastad, kui mõni plaan läbi kukub. Ning loomulikult võib ette tulla hetki, kus tunned ennast jõuetuna, sest hea meelega tahaks haarata mingi pistoda või mööga või mida iganes, mis kätte satub, ja sellega Forresteride vaenlast kostitada. Kahjuks mängus ette antud valikud seda ka ei võimalda. Ja vahel on tõesti targem võib-olla hoopis tõesti maha istuma jääda ja tunnistada oma kaotust, jättes vaenlasele tema võidu, jättes arvamus, et ta on saavutanud selle, mida ta on soovinud. Sest see omakorda võib anda sulle piisavalt aega oma plaane tulevikus paremini sättida ja anda hoop vaenlasele hetkel ja kohas, kus ta seda võib-olla kõige vähem ootab. No obvious wounds. Maybe he died of thirst. Listen. That's water. I hear water. From underground. There might be a cave nearby. Kahjuks ei lähe Forresteridel kolmandas osas just kõige paremini. Isegi kui peaksid juba mingile hetkele harmama, et asjad paistavad liikuvad soodses, paremas suunas, võid end järgmisel hetkel avastada veel ohtlikumas ja keerulisemas olukorras, kui enne olid. Siiski loodetavasti naeratab lõpuks õnn ka Forresteridele, sest kui kaua ikka saab ühe perekonna nii viltu vedada. Samas, kuna tegemist on Game of Thronesiga, siis see ilmselt ei tasu sellele eriti lootma jääda. Tehnilise poole pealt paistab seekord mäng ilma eriliste probleemideta töötavat. Tehtud valikud kantakse samuti ilusasti uude episoodi üle. Heliga probleemi ei ole, pilt jookseb samuti sujuvalt ilma igasuguste probleemideta. Paistab, et lõpuks ometi on suudetud suuremad vead mootoris ära parandada. Infoks lapsevanematele siis nii palju, et mängureitingus on määratud peegi 18, mis tähendab siis seda, et mäng ei ole kindlasti soovitatav alla 18 eluaasta. Ja kui oled Game of Thrones maailmaga tuttav, siis tead, et see võib sisaldada erinevat vägivalda ja vastavat kõnepruuki. Samuti nõuab mäng üsna head ingliskeele oskust, et mõista mängus toimuvat, et teha oma valikuid. Heade punktidena tooks mängus ära selle, et tegemist on loomulikult taaskord suurepärase mängulooga. Mängus on huvitavad tegelased, huvitavad dialoogid ja tegemist on üsna autentsne Game of Thrones maailmaga. Halva punktina tooks välja selle, et loomulikult on taaskord tegemist Telltale mängudes tuttava puise kandilise graafikaga. Siiski annaks mängule tugevad 8 punkti. Telltale on selle mänguga nüüd 8 punkti ära teeninud.
aga tänan siis kuulamast ja vaatamast. Järgmine kord jälle. Nägemist. Malcolm! Asher, we have to move. Now! Malcolm! Can you walk? I'm fine. I've fought wars with worse than this. Hurry! The beast is coming around! Asher! Grab my hand! Hurry, Asher! It's nearly over!